السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Añár báiyain ól, fordanocin maa boinain ól, arekkán risala, message, bicí nadir, hom maincé boyan goré, aññí onorár muúntu risala yíanoré pec gorír. Kiyólla, muúntu de tuáñra Idor din aiyér, kúcir din aiyér, beggúnor dilor mazé kúci golaibólla buliyaré kúcit goró, beggúnor dilor mazé kúci goló, hár kisímor ebadot ókkol goríyaré Allattún ajor loibólla buliyaré. Báiyain, message yían óilde ki hoilé, risala yían ki hoilé, احترام كبار السن. Ziín burá manúic ókkol asé, hítararé ehteram tokdir gorón. Ehónor zomanar mazé burá maincór de asé honó kodor nogorí añára, burá maincóre cúndor goríbolla kucíc nogorí, hítararé hádiya wagaira nodi, hítararé añára benogoni, góror honókkán kunor mazé añára íbaré félai eri. Ó báiyain, Islam híndilla no, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torika híndilla no. Añáráre Islamor mazé hár cóksoré, hár hók, zar zar hók taré taré dibolla hoiyé. Burá maincór hók burá maincóre, gura maincór hók gura maincóre, zar zar hók taré taré dibolla hoiyé. Tóile murubbi ókkolor hók óilde taráre ehteram gorón, taráre tokdir gorón. Tará gura tákite añáráre zendilla ador muhábbot goijjé, tará dhoóñr óiyera, taráre añáráttu endilla ador muhábbot gorá foribó. Taráre hádiya wagaira diya foribó. Taráre kúci goráibolla, kúci goríbolla kucíc gorá foribó. Tarár dilor mazé kúci golai diya foribó. Báiyain, hétolla buli muúntu Idor mazé aiyér, añára zendilla kúci gorí, cúndor gorí, Idor mazé niyolibolla kucíc goijjúm, añára zendilla beraibolla kucíc goijjúm, héndilla añárar fuare, burá manúic ókkol zetará asé, ítararé inor mazé añára cámil goijjúm biiznillah. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de hoggwá hádis añárar muúntu pec gorír. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde, "ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا." Ó manúic hoódde añár torikar bútore nai, zibáye gura fuaindóre ki nogoré, rahám nogoré, dhoóñr maincóre ehteram nogoré. Tóile Allar nobir torika óilde hondilla, gura maincóre ki gorón, rahám gorón, dhoóñr maincóre ehteram gorón. Héndilla, "إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, Allar ekramor bútore ki gorón, uggwá burá maincóre tokdir, ehteram, ki gorón, ekram gorón. Tóile báiyain, burá manúic hoódde híba, híbar borkot ola manúic, híbar borkot de asé, añára yó hoiyúm, biiznillah, burá manúic hoódde hín manúic ókkole de asé, murubbi ókkolore dhul bóri raké hoódde agor zomanar mazé, kiyólla burá maincór bútore borkot asé, hítarar bútore akol asé, hítara sóiyi mocora dibó, hítara manúicolla hásot fiyon nogoríbo, hítara duniyar lalsí furai giyói, taráttu ehón de asé ki Allah Allah gorédde, Allah tabaraka wa taalaye hítarar zoriya bicí borkot ókkol dibó. Rosul sallallahu alaihi wasallam areggwá hádis ot boyan goijjé, "خياركم أطولكم أعمارا وأحسنكم أعمالا." Hoódde tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoói faro né, zibar umor bicí óiye, baade bála ham goré, hoódde ibá hoódde bicí bála manúic tuáñrar bútore. Tóile alhamdulillah, añárar bútore, koumor bútore bout burá manúic ókkol asé. Alhamdulillah, dariye tariye ebadote alhamdulillah maliyan, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye añárar koumor bútore burá maincóre ehteram tokdir goríbolla toufik douk. Ar hádis ot aiccé de burá maincóre ehteram soóna. "يسلم الصغير على الكبير والراكب على الماشي." Yáni guraye buráre salam dibo de. Yá añára salam uddá no di, añára dhákot fuzai goi de, aró tecere burá maincóre, la hawla wala quwwata illa billah. Ó báiyain, tuñí hailla binna burá óiba de no né, aññí yó burá óiyum de no né. Añáráre héndilla tecere yó no óibo né, añáráttu dilor mazé hondilla lagibo tecere aile. Aziya zodi tuñí burá maincóre ehteram tokdir goródde óile, burá maincóre muhábbot goródde óile, matáttu suma doódde óile, ekkán hádiya doódde óile, dilor mazé kúci golaibolla kucíc goródde óile, tóile hailla binna aññí burá óile añáre yó, tuñí burá óile tuáñre yó, héndilla Allah tabaraka wa taalaye ehteram tokdir goríbolla manúic ókkol toiyar gorí dibo, biiznillah tabaraka wa taala. Héndilla Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma ye arekkán kissá boyan gorédde, hoódde aññí ekbar hoódde miswak gorídde eçé duwá manúic aiccé. Añáttu átor mazé miswak asé, miswak uggwá loiyaré hoódde aññí gura uggwáre diyí, gura uggwáre diyaré فقيل لي كبر, hoódde dhoóñr uggwáre dese na, فدفعته إلى الأكبر منهما. Ibá Bukhárir mazé asé de hádis. Yáni loiyaré amottú burá uggwáre diyí. Héndilla areggwá hádis, muttafaq alaih hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallam eddin sáhabaye keram ókkolottu fusár gorédde, Abdullah bin Umar riwayat goijjé de riya. Hoódde eén uggwá gas asé, ze gasottú honódin fata yó no zore. Ibá hoódde gas ibá musolmanor dilla. Te añáre gas ibá hone sinó, kaze gorí boyan goró sai. Héen hoiyére ar Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma ye hoódde, فوقع الناس في شجرة البوادي. Hoódde manúic beggúne hoódde ikká ikká tuaicár hon gas óibo de, hon gas óibo de. قال عبد الله ووقع في نفسي أنها النخلة. Añár nofsor mazé aiccé de ki ibá óilde házu gas. فاستحيت ثم قالوا حدثنا ما هي يا رسول الله. Aññí boyan no gorí, añár dilor mazé aiccé kintu boyan no gorí. Sáhabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rasulullah, añáre boyan goró na, añáráre." Héen zettót hoiyé, قال هي النخلة. Toi híba hoódde házu gas. Abdullah bin Umar hoódde, añár nofsor mazé aiccé, lekin añár mojlisor mazé añár baf asé, murubbi ókkol asé de tolla, aññí hítarar muúntu age no mati, hítarar muúntu abas no tuli di. Ó báiyain, só adob akhlak hodin hondilla. Adob akhlak hondilla hétolla, añárar gura fuain ókkol, añárar hoicca fuain ókkol, añárar akhlak hondilla, añára hána háite buli agottú hábili, Añára burá maincór age age zagói, burá maincór age age mati, murubbi ókkolor age age hoói hotá, iín beggún aibar hotá. Iín añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar mazé nai de hotá. Hétolla almuhim ya ikhwani wa ahbabi al kiram, añí idor mousumor maze onorar hañsé message yián kiyólla didde, añárar murubbi ókkol ekkán kúci goríbolla, hítarar ekkán cúndor gorí gaa gottor dúwaibolla, hítarar ekkán saf sutura goríbolla, hítarar cúndor hossor fiñdáibolla, hítarar ekkán kúcbu wagaira dibolla buliyaré, hítarar suttur ekkán cúndor gorí haçai dibolla, onora zeçé zeçé kúci goródde mujlis asé, hítara zai fare de híndilla mujlisor maze hítarareo córik goráibolla. Yáni mujtamar maze tarareo gonibolla buliyaré añí onorare message yián dir. Allah tabaraka wa taala ye añára onora beggúnore juwan hale, bura hale, hár woktor maze Allar ebadot goríbolla, Allah razi ói de híndilla ham goríbolla añárare toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.